enw fi ydi Ruth, falle bych chi'n nabod fi ar enw Rufus, ond yma yn y grŵp ti a fi Cilfynydd, dwi'n Aunty Ruth. Fi yma pob dydd Gwener ac mae'r teuluoedd a'r plant bach sydd yn dod yma yn just cadw fi'n mynd mewn bywyd. Mae'r plant ac yr rieni sydd o'r ardal efallai Cilfynydd, Ynys y Bwl, Glyn Coch, Phont y Pridd. Dyma ti! So mae'r plant sydd yn dod yn o babis bach ac wedyn mae yna lot o mamau sydd yn dod gyda'r babis bach ac hefyd fel toddlers bydd yn 3-4 mlynedd oed ac maen nhw'n dod achos bydd nhw'n gwybod bydd nhw'n cael help ychwanegol os mae angen. Dwi'n hoffi bod Francie'n gallu cymdeithasu efo plant eraill oherwydd y sefyllfa sydd wedi bod. Dyn ni ddim wedi gallu mynd i unman, so mae'n hyfryd dod fan hyn a mae'r iaith yma. A mae'n canu, a mae'n hoffi'r gweithgareddau sydd ar gael yma, a mae'n cymdeithasu efo plant i oedran fe. So fi jyst yn really cael lot o hwyl gyda rieni a'r plant, ond mae rieni, wneud y rieni'n cyffyrddus yn peth really pwysig. Crysau goglais ydw i. Mae'r canu'n really pwysig o safbwynt fel mother tongue a mae rai yma a'r caneuon yma, maen nhw dim just yn caneuon, mae hyn yn fel allwedd really i perthynas ni gyda iaith y llenyddiaeth yn y dyfodol. We don't speak Welsh at home, so she gets to speak Welsh here then, and she's learning loads of Welsh songs and she loves that. Rather than her starting school with no Welsh experience, now she knows basic sentences now. We all live here. Mae yna tîm o gwmpas dim fi sydd yn perthyn ar grŵp yma a fi'n meddwl mae hwnna'n really pwysig i ddweud.